Detektif Kain Lap, bersiaplah untuk masuk mesin cuci. Jangan lari. Tolong aku! Astaga, Nenek. Hentikan! Awas kamu ya. Ini enak kok, nomor 1 pokoknya. Ya kan Nobita, ini masakan terbaik yang pernah ada. Sebenarnya kalian mau bilang rasanya nggak enak kan? Aku paling nggak suka dengan orang yang suka berpura-pura.